Hoto boro boro duniyai alom maze raza ól, president ól, montiri ól, uzir ól, nazir ól, MP ól, chairman ól, member ól, daktor ól, mastor ól, balastor ól, mufti ól, muhaddis ól, muhtemim ól, moloi ól, hafez ól, gorib ól, tuangor ól, duniyait accíl, accíl né no accíl? Asé né? Há? Ehón kissú asé? Agor zomanat accíl de, ehón asé né? Ferun, Haman, Saddad, Nomrud, asé né? Asé? Hoçé? Hoçé? Allahu Akbar. Aijjó, aijjó, ki sóo? Ebe ki? Ebe ki? Ebe ki? Ere waz goródde né, asma koi nize do añára fúni. Inna aribo bazi. Bái o dustó ar buzurg, aijjó bortoman zugot maze hono president óle añí ókkolóttun bára Allah dhoóñr gua en hoiyé de nái. Kintu Ferunna hoó dite ebbe hoite hoite añí ana rabbukumul aala. Añí tuáñrar ebbe ókkolóttun bára dhoóñr gua faloiya. Ite bóle faloiya dhoóñr gua. Faloiya dhoóñr gua naki ebbe kissú no ówa? Hé? Faloiya Ferun né naki Allah? Hé? Añára Rohingyare faloiya koune? Hé? Gura boinnottú fusár loile kengori solo? Hoóde SIM card faide no né zen hoó. Kiyé faledde? SIM card e faledde hoó. No ze? Suldari cádi óigiyóre fusár loile, kengori solor mamu? En hoile, kengori solto kaura, keñsa bazar faide no né? Kiyé faledde bóle? Ze? Keñsa bazar e faloiya né naki Allah e faloiya? SIM card e faloiya né Allah faloiya? Kiyá? En hoile tiya. SIM card ottu añárare ze matá gona 13 kezi dóre soil der, soil iín dánottu óiye né naki moidattu óiye? Ze? Waz ekkán lamba óibo, zonattú fúna foribo, faribo né? Aijjó bilai dó gún no za, sádu sádu. Bái o dustó ar buzurg. Ó. Ze soil añára farir, dánottu óiye né moidattu óiye? Ze dánottu soil óiye, dán iín zominot óde naki asmanot óde? Ze? Ze zominot dán ó, dán iín mutor dara óde né naki zoror dara óde? Mutile dán óde né naki zoli zagói de? Ze? Añára decót táite ó mosjidor dháke kuñça uggúa asé de íba. Giroste no ruwe. Imam sábe hoódde, "Mamu, íba no ruiba niki?" En hoór. Hoódde, "Íba rui keitto bazi, íba mutor dara zoli zagói." Mute zole de né óde? Óde kiyór dara? Ze? Zoror dara. Ze zoror dara dán ó, ei zor Amerikaye de de né? Raciyaye? Feranse? Britise? Cainaye? FIFA World Cup ot potoma foijjé de Arjentinaye de de né zor? Ze? Arjentinaye zor di fare né? Brazil, Italy, Sweden, Japan, Australia, Canada, New Zealand, Switzerland, Malaysia, Indonesia, Thailand, Singapore, Borma, Bangladesh, India, Pakistan, Afgan, Iran, Kuwait, Qatar, Oman, Yemen, Brazil, Italy, sára duniyai honikka zor di faribo? Zodi Amerikaye zor di faitto buli, yar agottú Amerikar district hodin zoli no zagói ya? Facebook ot no do? Ín zor di nibai no félai tuite? Nibai faijje né? Salak ókkol de engori. Etó salak ókkol de. Hoóde añí honikkáre no dhorai. No dhorar de iri. No buzó? Añárar Tulatuli huzur rahmatullahi alai. Beci cágirid tuáñi táibo eri aibar. Tulatuli huzur uggúa cóhid gorí félaiye, hoóde no fúno né, beci boro buzurg uggúa. Íbaye cítkal bóle ói no fán né? E Bormar tán cítkal ói no fán né, buijjó né? Ói no fán de রে বা. Kútti añí hoódde bóle óin dóre to sai no dóre. Nuwa kútti añí meriba. Cítkale óin ekkán aine, ar kúa tuwa mikká kútti añí no dóre. Furan zolil ham diyan tinnan loire óin dóre to saiba. Í furan zolil ham maze óin dito saiba to ki gorí giyói? Namate. Dóri giyói. Kútti añí maze no dóre, keñsa deiba. Te huzure hoódde óinore, tor yó sinni ai, tui yó noromor bag. Tui yó noromor bag. 3 bosór ze furan zoli faile dóri farodde. Nuwa kútti añí dóri no faras. No niki ze, ya, Amerika, Amerika, ó din noromor bag. Tor yó toi. Tui eto salak ókkol de Filistinore mari faros, Iranore mari falla boki faros, Afganore mari faros, tor decor maze zoli zar goti nifai no faros de, tui yó loromor bak. 3 bosór zar zoli ain faile dóri faros de eri. Bái o dustó ar buzurgo, ekká só bái. Zodde óiye hon? Ze? وأنزل لكم من السماء ماء، وأنزلنا من السماء ماء طهورا، وجعلنا من الماء كل شيء حي، أفلا يؤمنون. پیاسی زمیں کے منہ میں مے کا چوایا پانی، اور بادلوں کو تو نے مے کا نشاں بنایا۔ Ó Robbul Alamin, ó Porwardigare Alam, fudinna zomin fuaiyóre fait loi giyói de, ella fuaiyóre fait loi giyói de zominore, tui Allaye asmanottú zor di bizai felaiyós de no na? Asmanottú zor de óiye hon? Zor no dito buli dán óito né? Dán no óito soil óito né? Soil no óito buli bossá bori faitto né? Bossá bori no faitto buli gari loi sim kard ani faitto né? Ani no faitto buli añárare di faitto né? Ya di faijje de ki óiye, ki diyóre ki óiye de? Zor diyóre dán óiye, dánottú ki óiye? Soil óiye de di faijje de. Zor hone diye? Tóile de óiye hon? Ze? Allah de óiye. Allah? Sim kardtú ani de óiye hon? Allah, Allah ehán dóri górot gólai diye. Ín buzí hoódde ni waz? Hé? Allah de óiye. Sim kardtú ani de gura fuaindóre de né? Babattú za foré. En no né? Tóile Allah de óiye, baba ani de óiye. En hoó na. Allah de óiye, baba ani de óiye. Allah de óiye, baba ani de óiye. Fuain ainde cúndor gorí háiyore, din bór sokka kéloiya. No niki? Allah de óiye, baba ata goríbo. Allah de óiye, baba. Fuain ainde sim kardot faiyé de dim, salon no táile, no buzó Allah ze haf bul banai. Ekka gorí moris di, telot di, supar gorí háiyore, dini din bór Free Fire kéloiya. Dini din bór ki kéloiya? Free Fire kéloiya. Dini din bór 1xBet ot thiañ maroiya. Dini din bór no buzó mobail doloiya. Ol hoi giyé re, odun tui. Edin edor tui edin ol thori ki loi de, thiañ banai de. Ara mone hoó, dola baijje de. No, ki baijje de? Mobail sippe de thori giyé de. Allah de óiye, baba ani de óiye. Fuain ainde cúndor gorí háiyore, raite rait bór Champions League, Premier League, Man U, Chelsea, Liverpool, Sabba, Arsenal, Man City, M City, Al Khulud, Al Hilal, Al Nassr, kelabor bol kéla sóiya. Thík na bethík? Bol kéla sódde bái, sokka kélodde bái. Hé, 1xBet ot thiañ marodde bái. Free Fire kélodde bái. Sokka kéla jaiz ne najaiz? Ze? Jaiz ne najaiz? Ze? Sokka kéla de kéla. Sairjon no furaile afare dhaiyóre bua gora. Afa sino ne? No sino? Maiyafuain morotfuain miyaiyóre sokka kéla de kempor maze thuila. Mutui bula. Tui re. Deikkó né? No do? Maiyafuain morotfuain de miyaiyóre sokka kéla de. Oba, maiyafuain de sokka kéla dóijje né? Dóijje né, no buzó bála. Dóijje né, mane fori giyói de dóijje no. Bura manúic uggúa sul tul fais fut dol ói giyói, dari dari saf gorí fai giyói, gal tal Bangla fañsor dol ói giyói. Héilla bura manúic uggúa zodi lal gonji uggúa gat diyóre, no buzó, fisóttu meksi hoi 10 nombor buwai diyé. Hotá buijjó? Ki buwai diyé? Eddúr ani haf pent uggúa findi, bol kéla filor maze ful bek táki. Dóijje né? Dóijje né mane, íbattú gonji íba fori giyé de né? No mate. Ki? No mana de, hoó de íbare. Tui íba ki gat di dure, tore pura no dore ura, e no. Iya yo, bura maincóre lal gonji gat di ful bek tákai de no dore. Maiyafuaindóre sokka kéla dóijje né? Kiya? Íbaró hozone sokka tuler hísab nai. Íba ki sokka kéla baba ji? Salla hoó de, toró hozone sokka tuler hísab nai. Allahu Akbar. Ar hodún asé de cítkal kéla. Boloke boloke maiyafuain de dúñr fiça bese de. No de hoó bela. Tui dúñr fiça besós de. Hé? Maiyafuain de dúñr fiça bese dóijje né? Tui nize dúñr fiça. Allahu Akbar. پھولا لے کر پھولا آیا، پھولوں سے مہینے کا۔ پھولے کیوں لائے ہو صاحب، تم تو خود ہی پھولا۔ No buzó? Añárar ekkán aisor asé. Aisor mazé alu beci. Ki beci? Aisor mazé alu beraite gele dóijje né? No mate. No mato ká? Dóijje né? Tom bazaror mazé 2 kezi aní moris loi beraite gele dóribo né? Tom bazaror mazé moris beci né hom? Ze Tom bazarottú moris neeler, ére zodi moris loi beraite gele dóijje né? Ze? No dóre. Tom bazaror mazé moris loi beraite gele ze no dóre. Kiyá, ére ki asé de? Moris asé de. Tui maiyafuattú dur fira asé. Bái o dustó buzurgó, zeçé zin asé ín loi beraite gele no dóre. Maiyafua dur fira ola de tolla, íbaye dur fira besile dóijje né? Ze? No dóre. Sokka kelaye dóijje né? Sokka kelar de. Hoiccá fuain zune sokka kelar. Ín jaiz né najaiz? Solo. Are solo. Faille 205 lo. 205 lo hoó de bái. Lo, hodin lobi? Hodin lobi lo? Wallahil azim, koborot gile toré yó mari só tuli felaibo. Só tulibo né no tulibo? Mato na ze. Hoó de só tulile re. Aram óiyo. Añáttu baba zaibo súra loibolla. Kobor mazé maitto gele baba zaibo né súra loibolla? Zaibo? Há? Añár bái uggwá Thabuwang asé. Ek sane pul asé añár bái uggwá. Añár báiye koborot zai Munker Nokirore dhenda hoór. Añár báiyottú dhenda hoór, 150 fiskol. Banda hoór, 250 fiskol. Hañdor mazé AK-47 añár báiyore. Hom sinot solla. Añár bái Thabuwang. Ek sane pul. Añár báiye Munker Nokirore fiskol mari urai dibo de. Koboror mazé bái zaibo né súra loibolla? Baba zaibo né? Mamma zaibo né? Montri zaibo né? Ar sagiri tuai. Fotna foraiyóre moloi banai de fua. Sagiri tuai de koboror mazé ustadore súra loito zaibo na? Zaibo? Dukkór cúkor hotá eçé buzaibo hare. Ki loi zaiyo mo andaza meçir bútore. Onorar homoti loi. Are ai hom di tai tai aijja buli no, ek za hoi ai. Ó Abdur Rohim, koborolla ki saman toiyar goijjós? Ki loi zabi, saman de kissú nai. Ki loi zaiyo mo andaza meçir bútore. Hábbi suye azab goille suraibo hone. Ki loi zaiyo mo ma boilan andaza gore. Ki loi zaiba ó juwanol andaza gore. Meçir bisan, meçir sani rakibo ere. Ó duniyar bái bondú ókkol, ze koboror mazé uottú no meçi, daottú no meçi, tolottú no meçi, ze koboror mazé ki nai, fanor nai, serak nai, lait nai, asé? برزخ میں جاؤ گے بابا، سرہانا کیا ہے وہاں؟ روشنی تو کچھ نہیں پر فرش بوریا کا۔ Afsus. Ze koboror mazé hono lait nai, fon nai, forja nai. Asé? Koboror niti dhak marer. أنا بيت الوحدة. Añí ekelar gór. Kiyór gór? Forjar gór asé né? Há? Ze fuare meçi no ri de, fiyare aibo. Ze futore matá no ri de, uni aibo. Ze futore fonná foraibo cót, hóssa homi giyé buli, maye motilla rakkíl de ekkán cúnar siyol. Yián foijjonto besiyóre fuare mastor banai de fut, hafez banai de fut. Ella adoror fut, añí koborot gele ar hóbor loibo na? Loibo? Adoror fut, zibálla tui morle, tui morile sokka kela tomar monot nai. Buzil goi e zagat miza duniyai. Tui morile mobail siba tomar monot nai. Buzil goi e zagat miza duniyai. Adoror fua dai morile, ar koboror dhákottú maldini sendal findi, suruwal longi findi, gidini gonji gat di, hánor maze earfon di, Samsung, Oppo, Vivo, Realme, iPhone átot loiyóre, Mera Miya, Ulda Miya, Suna Miyar natok sai sai. Ar fut ar koboror dhákottú zaibo de. Ibá ar bafor kobor falla buli ói. Fua eti aiyóre, Alhamdu Corif dua no foriba. Foriba? Buzí logói, e zagate miza duniya. Kiyór kiyó no? Kiyór kiyó no? Thík né bethík? Ze bibilla. Bái o dustó ar buzurgó, dine din bór volunteer giri gori, raite rait bór night duty gori, ar ze bibir hanor maze earring dhukai, ze bibir golar maze baiya lotkai, ze bibir átor maze haru diyai, ze bibir olor maze anti diyai, ze bibir átor maze golden kalaror gori loi di, gori loi di. E bibi, bibi, añí morile añár yad goribo né naki zamai loi felaibo? Hé? Adoror bibi, zibálla tui morle, tui morile zamai loibo, tomar monot nai. Buzí logói e zagat miza duniyai. Bibiye no loibo hóbor, fute no loibo. Uttor dokkín lamba rasta, nai duarir gór. Lusur lusur añçer fuzi, no loibo mar hóbor. Koborottú ma baf Arkanot félai aiccí duniyai, dhak mari hoór. Ó fut, ó adoror fut re tui geli goi buli. Ó adoror fut re tui geli goi buli. No aiyóre hábaite mai fatottún tuli. Ó adoror fut re tui geli goi buli. Ó fut, fatottún tuli tuli hábai de fut. Tui kini kini gas dóri uçíle, añí tor bafe foitan duboi, añí sitan duboi. Tor fatti di di, raite rait bór tore sói goijjílam de fut. Tui fut kene ó fut? Ó adoror nanai re tui geli goi buli. Ó fut, enke fore belali. Arkanor koboror maze 8 bosór fori roiyum de. Tui fute ikkini gori molla 500 tiya ken sodka no dili, molla ek kotom Kuran Corif fori ken suwab no foóñsali. Dhak marer ne no marer? Hé? Ó Arkanor juwan ól, bái o dustó buzurgó. Duniya yián añáráre faloiya hon hoilam de? Hé? Faloiya hon? Allah faloiya. Ba, no mate. Allah doiya baba. Fuzi ain de sokka keloiya. Sokka kela de bái. Yián hoilam de ólo bare. Sokka kela kela, ore geram but kela kela, henderer kela kela. Tas kela kela, zuwa kela kela, Free Fire kela kela. Zibon céc goródde bái bondú ólle. Monot raikkó, koborot zaga foribo né, duniyait tái fariyum? Mato? Tái fariyum né zaga foribo? Zaiyum de zaga yián kothin zaga né, naki asan zaga? Ene ar ek sane ful baiye, suralittú zai faribo né? Faribo? Koborore beci dóra foribo. Sáhaba keram ókkole tolla koboror muntu gele beci hainto né naki hom haindito? Usman Goni rodiyallahu taala anhu dóilla nobir zubanottú certificate faiyé de, jonnotor kenza faiyé de. No fa? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame 10 sáhabare goni goni, "Tui jonnotot zabi, tui jonnotot zabi, tui jonnotot zabi, tui jonnotot zabi." En hoi, 10 sáhabare Rosule jonnotor kenza certificate diyé de. Ere bútore 3 nomboror maze, "Wa Usmanu fil jannah." Ar Usman jonnotot zaibo. Subhanallah. Iba hon Usman, hon ibare Allah bái onora. Bái ain. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Bodoror zuddó zaibar cómot, Bodoror lorai zaibar cómot, Usman Goni rodiyallahu taala anhu Rosulor zamai. Rosulor zerfua Rukiya hoó de íba Usmanor bibi. Rosulor zerfua Rukiya har bibi? Usmanor bibi. Rosul Bodoror lorai zade, lorai zade cómot yiánot Rosulor zerfua Rukiya Usmanor bibittú beci ocúk. Rosule formadde, "Ó Usman, foila lorai hísabe mottú zuddó zaga forer, tuiyó zodi lorai zos goi, ar holizattú kúra zi Rukiyare hone sásita goribo, hone saibo? Etolla tore mana gorí di, tui lorai no zais, añárar bare dabai ocúd gor goi. Añáttu hámaká lorai zaga forer." Usmane hoódde, "Ya Rosulallah, foila lorai, bekkúne zai sóab loibo, añí no loitam né?" Rosule hoódde, "Ó Usman, dora no foribo. Sáhaba ókkol añár fúañti zaiyóre zuddó gorí zedún sóab faibo, tui zuddót no zai añárar bare sásita goillé, toreyó borabor fúañ sóab diya zaibo." Alhamdulillah. Tui no zai baade yó borabor ki fabi? Sóab fabi. Lorait gele zetará lorait zaiyóre male gonimot faibo. Male gonimot kile buijjó né? Lorai gorí baade beiman ókkolor mal musolmane fade, ó, inor hoódde male gonimot. Musolman ókkole male gonimot ziín fai, inor borabor toreyó fúañ fúañ borat diya zaibo. Alhamdulillah. Tui kiyó fabi? No mato bol. Male gonimotor kiyó fabi? Fúañ borató fabi, sóabó fabi, zano re tottú. Ar Usman no za. Usman no zai. Bái o dustó ar buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Bodoror lorait giye goi. Bodoror lorattú Rosul wafes Modina aite aite Rosulor holizar tukura zi Rukiya duniyaittú entekal ói giye goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rosule zerba Rukiya duniyaittú fúrai giye goi. Añí bekta gorí hoijjó no re. Rosul sallallahu alaihi wasallam Bodoror lorattú aibar cómot Modina Corifor maze ziba koborostan asé, ibar nam Jannatul Baki. Ibar nam ki? Mokka Corifor maze ziba koborostan asé, ibar hoóde Jannatul Mualla. Modina Corifor koborostan hoóde Jannatul Baki. Ei jannat, Rosul sallallahu alaihi wasallam Bodoror lorattú aibar cómot Jannatul Baki koborostan or maze ziyarot goráito giyé de eçe Rosul sallallahu alaihi wasallame deké de notun kobor uggúa. Ki kobor uggúa? Notun kobor. Sáhaba ókkolottú fusár lodde, "Ó mor ummot ókkol, sáhaba ókkol, añí de diya kobor ibá de no accíl, ibá notun kobor hár?" Sáhaba ókkole hoóde, "Ya Rosulallah, ibá onor holizar tukura zi Rukiyar kobor." Subhanallah. Ibá hár kobor? Rukiyar kobor. En ói mattor Rosul kobor zu saiyóre guzuri hañdi leçer gorí boi giyé goi. Tiyattu boi giyé goi. Boiyóre hoóde, "Azi, azi, kissúlla geilam de nor. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Azi, kolima duniyar maze baki raibálla zuddot geilam de. Azi, e zuddottú aite aite kintu duniyaittú fúrai geli goi. Azi, tor mora mukkán deke mui no deilam. Azi, tolla tui beci fet furer, beci fet furer. Ó hañdi hañdi rastottú hoóde, azi, duniyaittú fúrai geli giyós goi eri. En ekkán din aibo, zedin tuli ailói dola óiyum. Subhanallah. Azi, innal qiyamata tajmauna. Azi, tuli ailói kiyamotor maçor maze niccoi dola óiyum. Subhanallah. Kiyamotor maçor maze dola ówa foribo no foribo? Há? E ó Rosul, hañdi hañdi kobor ziyarot gorai Modina giyé goi. Modina zai hoekdin fore Rukiyar zamair nam ki nam óiye? Usman Gani rodiyallahu taala anhu. Usmanore dhake hoóde, "Ó Usman, añí uggúa tore zerba dilam, añár zerba Rukiya duniyaittú entekal ói giyé goi. Rukiyar uggúa cóñço boin asé, ibar nam Umme Kulsum." Ibar nam ki? Umme Kulsum. Allaye more order gorédde, ó Arkanor báiyain, Rosulor muhabbotor ummot, priyo nobilla dordwala ummot, nera waz no fúinno, demak di fúno. Ó nobir ummot, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Usmanore dhake de, "Ó Usman, añáttu uggúa Rukiyar cóñço boin Umme Kulsum asé. Allah more order gorédde, Umme Kulsumore tore neka dibálla, neka dibálla." Allah more order gorédde, Umme Kulsumore tore ki dibálla? Cóñço boin eri. No buzó bálla ze? Bor boi mori giyé, añáli ham gorédde eri. No buzó na bái? Añáli ham gorédde nize né naki Allaye order gorédde? Allaye order dile boz no goré bóle Rosule hoódde Usmanore engoriya. Engori sai hoódde, Usman, Rukiya mori giyé, ibálla Umme Kulsumore toré dibálla Allah order gorér. Umme Kulsum zodi mori zagói, ibálla zodi mottú ar uggwá zirfa táke, Allah more order gorér de, ibá yó tui Usmanore dibálla. Ibá zodi mori zagói, ibálla mottú zirfa ar uggwá táile, Allah more order gorér de, ibá yó tui Usmanore dibálla. Ene ene, ó Usman, tottú zodi 40 bibi mori zagói, añí nobittú eke bade digor 40 zodi zirfa táke, Allah more order gorér de, mui nobir 40 zirfa beggún tui Usmanore dibálla. Keén Usman tui lagibo onorattú? E Usman ibá. Buijjó né, no buzó? Boro Usman, e cóño Usman. Ze nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame, ó Usman, tui jonnotor sabi hoiyére, kenza diye, certificate diye. E Usman, دنیا سخاوت سے تیری نام رہے گا، اے عثمان تیری نام سے اسلام رہے گا۔ Kiyamot aiyé foijjonto duniyar maze Usman Goni rodiyallahu taala anhur sahawot loi duniyar maze Islam dormo baki tákibo. Subhanallah. No buzó bálla bái. Ekka ekka tuáñgor ne beci tuáñgor accíl. Ekka ekka dan goróiya ne beci dan goróiya. E Usman ettór boro nobir dui ziyó zamai ónor baade yó, jonnotor kenza ónor baade yó. No buzó bálla? Usman Goni rodiyallahu taala anhu, أنه إذا وقف على القبر يبكي حتى يبل لحيته. Usman Goni rodiyallahu taala anhu koboror dhaottú gele Usman Goni bole hañte hañte sókottu faní neeli dari bizi zagói. Subhanallah. Ki bizi zaban hañde? No mato kiyólla? Ki bizi zaban hañde? Sahaba keram ókkole hoódde, فقيل له. Sahaba keram ókkole Usmanore hoódde, "Ó Usman, تذكر الجنة والنار فلا تبكي وتبكي من هذا." Ó Usman, onore jonnotor hotá hoileyó no hañdo, jahannamor hotá hoileyó no hañdo, koboror nam dóille mottor ká dari bizi zaban hañdo. E hoi mottor Usmane hoódde, "Mor báiyain ókkol." فقال: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Allar nobir pak zubane mui hoiyé de fúinnom, إن القبر أول منزل من منازل الآخرة. Kobor hoóde ibá akérotot zaibar thíkana ólor bútottu foóila thíkana óiye de kobor, thík né bethík? Kobor ibá foóila zaga né akéri zaga? Koboror maze cánti faiyé de óile yar baade cánti né ocánti? For example, bála hálottú manúic uggwáre fulice dóriyóre ukiya loi giyé goi, ukiya maze zodi dine 10 bari dóre de, Koksbazar nizaire no bari óibo náki 15 bari óibo de? Mato na ze, Koksbazarottú Sitang loi gile 15 barittú 14 bari óibo náki 20 bari óibo de? Zeto hoto baribo de, pressure, kintu zeilla de, yar mutabek de, thík né bethík? Koboror pressure zodi bála ó, yar baade asan óibo né muckil óibo? Koboror pressure zodi hóraf ó, bái o dustó buzurgó, yar baade ar hoibar nai, hoibar nai, hórafe hóraf óibo de. Tolla, dukkór sukkór hotá eçe buzaibo hare, ki loi zaiyum ó andaza meçir bútore, ki loi zaiba ó ma boinan andaza góre. Ki loi zaiba báfa foribó, Usmanor dhoilla zat, jonnotor kenza faiba diyo, koborot gile hañde né hañse? Aijja kettali ói giyé goi de, sabka kela kela kettali goródde musolman. Wallahil azim mone raikkó, Allah zodi guná maf no goríyore, Allah no gorouk, Allah no gorouk, nauzubillah, al iyazu billah, iman araiyore, sabka kelanor dara, duniyar player-ore muhabbot goronor dara, itarare support goronor dara, iman zodi solob óiyore beiman koborot za faijjé de óile, bái o dustó, ekka ekka duk faiyum né beci duk faiyum? Hoibar asé né? Hoibar asé? Hoi furai no fariba. Ódin ene moli ókkole hoóde eri. Bái o, hoóde no. Hoóde? Hoóde né? Moli ókkole hoóde náki Allaye hoiyé de? Misá hotá hoó né Allaye? No mate? No hoó. Etolla. Bái o, bái o, bái o. Duniya yián کبھی شادی، کبھی غم ہے، ابھی کیا تھا، ابھی کیا ہے، یہی دنیا بدلتی ہے، اسی کا نام دنیا ہے۔ Hoddin ekkán duniyai, yar maze beci ayaci foriyore, Allare no foraiyó, thík né bethík? Ehón Allah bái fisóttu hotá aibo, incállah. Beci lamba ói giyé, ekká no zai. Bái o. Sóbai. Haloiya hon? Allah. Sokka kelaiyóre zibon hótom goródde bái, mone raikkó. Allah faloiya, Allah diya hái, nekor hái diyoror gas bile. Buijjó né, no buzó? Óibo né? Hádde nekor, gas ibá de hár, diyoror. Ibáre zamaiye hoi faille ekka ekka fiçibo né beci fiçibo? Hádde hár? No mato ba? Añára hádde hár? Mato na ze? Allar háiyore sokka kelaile nekor hái diyoror gas ibá naki sokkar gas ibá? Allar háiyore sokkar gas ibá ódde. Allar háiyore 1xBet-or thiañ mara ódde, Allar háiyore Free Fire kéla ódde, Allah hoódde, "এটা হবে না। إن بطش ربك لشديد." Thík né bethík? Ze? No falla. Ikká sói añí onore buzái di. Hodin hoó, moulovi ókkole hodin fúnon eri aram óiya. Ín hoó. Hóborot mazé taza hodin. Engi. Hóborot giyó niki uggúa? Aya dustó. Hañdile no buzá, raitor wazot mazé mazé ekka ekka zurari de bella, añcá óibo. No buzá balla bái. Aya dustó. Há moulovi ókkole hodin hoó, bazi aram óiya. Hoó, añáttu baba mori giyé de 28 bosór de, aijjó no uçé de. Añár dada mori giyé de 42 bosóror. Allah bile aijjó honó hóbor nai to. Hóbor nai, asé. Fúniba né? No fúniba balla. Añí onore buzái di, ikká sóiya. Borki bái, onora bekkúne decót táite borki. Borki maze suf uggúa asé né? Sufor matár maze unti rosí ekkán asé né? Rosí maze hoddúr zaiyóre fúla uggúa de né? Fúlar lamattú hoddúr zaiyóre cíca loi borki uggúa de né? Borki ibáre gudá tedde hálas mas saibar agottú borki maze adár ekkán de né? Adár diyóre bismillah gorí bafe gudá maze borki félaiye. Fua gura uwá dhula loi mas saise, bafor fúañti dhula dóri giyé. Gudár maze borki félaibar fúañti fúañti. Ere fanir uore uore duñre de hodún gura gara fisi kellari, fisi kellari, fisi kellari no sino? No sino de soya. Ere hodún gura gara fisi kellari, fen haiya barar so, no buzo, gulla masor so, guri guri, dip tela, tela fuña, zabani masor so, hodún ottu ottu no dure ne. Ó one borkir adár faiye mottor, ikke ikke than nizar gua. Than nizar gua de asé, aijjó fúla goille na hoó zai. Guri guri mase tante fúla goille na. Ikke nizar guri. Fuaye hoó de ba, nizar guri no, than mase na. Babe hoó de, "Ó fut, aijjó kuththar de, aijjó borki no gile. Borki golile fúla golibo, fúla golile than maijjom de, thík na bethík?" Ó bafe ar ekka gori dhil diye sufore. Engori fani lari diye ekka gori. Mar dhoóñr gún aibólla ba. No buzó balla. Borki no bone ki? Hoó de huzure, tuñí bekkí zano, hoó de na. Incállah, añára no gorí de ham na duniyait. Eén sá sai borki loi mas. No buzó? Bái o dustó ar buzurg. Ehón bafe engori fani lari diye ekka rosire ki diye? Dhil diye. Here hotom bade tolottú hala mikká zamani mas uggúa ai bahur gori mari dile adár sai. Mari di, no buzó balla, gal entú gori, entú neli giyé. Neli ore zamani mas bela uore mikká gori mane ki mikká giyé? No mate ba. E mikká giyé mottor fúla goille ne? No mate ba. Fúla goille mottor bafe than mare ne naki rai diye? Iya dhil dibo naki than maribo? Than mari gudar barot tuli. Saá de eto no zamani mas uggúa mafile aró fañs fa óibo. Hofa óibo? Borkittú kúli dhula buri di. Dhular maze uottú mas fal daiyóre daibo buli gudar barottú. No buzó balla ze kerkó gola gasot zol zabai diye. Ki zabai diye? Zol zabai di fuare hoó de tu, ibá loi górot zoi, tor mare, fiyañs fata, boór fata gono gorí di, mosola miyuzun di, tole tole zul di, sipi engori fa di dógoi, ibá beci moza óibo. Kutub Alom tor dula bái dibar hóbor dito, ibá beci moza óibo. Hane? No mato ba. Fuaye mas loi duñri, duñri. Kúciye, mas ibá ite bandar no gore. Mammaye moris barer de ba, mas aijjó giyóre moris barer de maye ba. Híyat ola nize dula unot gori félaiye. Félai mottor zamani mas dulattú bori essa dór foraiyé né? No mato ba. Dór forar de tunot maye ki goijjé? Zamani mas ibáre basibálla ki ki ainné hoó zai de? Sai, do, sendi. Ainné né? Sai, do, sendi tiniyan ani. Faldar de zamani masore sai di dóriyóre, zettót maze kuri basi dúdaiyóre, tole tole zul di, horiyar maze sipi engori randi, dula báiyore kutuanottú dhaiyóre habai félaiye, zamani masor dór forani faldani giyói ne, naki hótom ói giyói? Mato na ze. Hubuhu, bái o dustó, ze gudar mesal di, yián óilde duniya. Yián ki ze? Gudar maze mas ek dhoilla ne ho dhoilla asé? No mato ba. Gudar maze mas ho dhoilla asé? Hala ica, suwa ica, bodal ica, thenga ica, hañja ica, kergua ica, saga ica, samma ica, loilla ica, bada mas, gulla mas, baila mas, datina mas, horul mas, bekkín nai? Duniyar maze manúc ek dhoilla naki ho dhoilla? Añára Bormar maze to añára musolman bade ho zat asé bole? Bout dhoilla no, thiya tun seng amiu. Añára musolman bade 135 zat asé. Cang, Kecang, Keyi, Mue, Bama, Yakai, Daina, Fa, Muru, Falna, Dasna, Indu, Borgua, Di, bekkún nai? E dhoilla né, ho dhoilla? Gudar maze zen beci dhoilla mas, duniyar maze beci dhoilla manúc, thík né bethík? Allah Rabbul Alamine, borki hoilam de, borki félaiye de babe. Duniyar maze Allah Rabbul Alamine borki félaiye né no féla? Mató na ze, borki félaiye. Borki gilile bái ó fula gulibo. Fula ki ó ar na mout? Fula ki? Mout. Illa fula golile than mare, ar háyat fura gile goi Allaye than maribo né no maribo? Than mariyóre dula gori felaibo, dula honna hoi faro né kobor? Dula honna ze, koboror maze, dula maze zen ottu ki zaba diye hoilam? Ke zaba diye, zon zaba diye, koboror maze ó añáre, bái ó dustó buzurgó, ki zaba dibo? Hé, sada zaba di, meni zaba di, koborot raibo. Raibo né no raibo? Raibo. Yar fore bái ó dustó buzurgó, olar nizai mas zen felaiye, koborottún, dulattún nelai, Allah Rabbul Alamine kiyamotor maçor maze hodiyan ola faggor. Kiyamotor maçor maze añárare tulibo né no tulibo? Tulibo de, ere dorforaiyum né naki no dorforaiyum? Beilla mataibo, boibolla saya no táibo, dorfora foribo. Dorforar baade bondare, bondattu Allaye fañsán jinis anibo, fusár loibolla. Mammaye mas basibolla tinnán ainne, Allaye bondattu fusár loibolla fañsán jinis anibo. Hoán? Hoán jinis? Allah fusár loibo, hayat hoçé haçaiyos? An umrihi fima afnahu, hayat hoçé haçaiyos? Ar sokka kelat haçaiyí ri. Juwani ka, ar bol kelat ri. Sokka kelat hayat furaiyos, juwani bol kelat furaiyos. E hoile tuáñra bonda, dorforaiyé ham no óibo, juwab di no faribi. Etún maze Allah Rabbul Alamine señdit tuli hisab loiyére bonda, jahannamot di horiya holat di, tole tole zul di, jahannamor azab banai, duniyaittú hótom gori felaibo. Thík né bethík? Allah formadde, "Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin." Allah na dhil di de. Bou fula gole né sai táki de. Thík né? Fula golibo né no golibo? No golibo Allah. Abazi. Ya maiya bainde hodde hotte fula gole de. Hé, hoi. Bái ó dustó buzurgó, añárar ma boin ókkol ehón. Ke soze? Moulovi sábor bouwor bazu, hoddúr? Eddúr. Muhaddes sábor bouwor gó. Eddúr. Mastor sábor bou, Amir sábor bouwor gó, eddúr. Mastor sábor gó, eddúr. Baiththá né lamba? Mato? Baiththá. Thait fit né naki sulu? Thait fit. Fatol né naki dañro? Hé? Fatol. Ei cúndor gorí gaa di daro. Añárar maiyafuain duniyar gún iya beggún jonnotor lebas loiccé de. Jonnotor bilding uddúr. Jonnotor maze bilding hodún asé de, bát tuzali bútore de asá. Bútore tuzali? Hais gari hodún no dehó né, ere dola dola gari de. Hínor ainar bútore tu bát tuzali ki de asá? Bútore de asá. Bútore tuzali? Baáre de asá. Hín de jonnotor kuthá. Añárar maiyafuain de bazu gaa di de jonnotor kuthár dhoil. Ki bát tuzali bútore de asá, bútore tuzali? En cúndor gorí gaa di de bazu, honnot ki asé, honnot theppoijja, honnot usol, honnot niso, hín beggún forók gorí fare. Thík né bethík? Héilla beforda soler de ma boin, monot raká foribó. Fula golibo né no golibo? Mato na de. Maiyafuaindor fula golibo né naki no golibo? Morotfuaindor ki golibo de bálla? Maiyafuaindolla mout aibo né? No aibo bálla? Aibo? Ma boin. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zir fua Fatema rodiyallahu anha. Ke sobe? Rosul Karim, Rosule Karim sallallahu alaihi wasallamor jigor guca, holijar tukura zi Fatema rodiyallahu anha diba, tamam ummotor maiyafuain zedún jonnotot zaibo, sompunno maiyafuain ólor sordar óibo de honnúa? Mato na de. Fottí din cukkurbare, fottí cukkurbare hutbar maze oná fúna dun na. Wal Fatimatu sayyidatu nisa'i ahlil jannah. Jonnotor maiyafuain beggúnor sordar óibo de hon? Honnúa de? Fatema. E Fatemar fuañti, añárar ma boin ólottu, añárar zerfan ólottu, añárar bibi ólottu, añárar dadi ól nani ólottu, osat guri hoile, baiththá guri hoile, añárar Arkanor ma boin ólottu, Fatema rodiyallahu taala anhar fuañti jonnotot zaito mone hoile, Fatemar gín monot raká foribó naki fore fela foribó? Fatemar itihas, Fatemar tamain, Fatemar puthui, Fatemar history, Fatemar Baba, sura Nahl ela. Fatemar zindigire maiyafuainttu monot raká foribó né fore fela foribó? Mato na bái.